Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiThenjiwe. Molweni. Namhlanje siza nelizwi lenkuthazo elizokhuthaza wena okholwayo. Wena othi kudala ndifasa. Xa kuthiwa makufaswe kungadliwa, nam ndingomnye wawo. Ndiyazenza iimfanelo kodwa ndimbona ungathi uYehova ukude kum, akakudanga kuwe, ukufutshane kuwe. Personalize it, yijolise kuwe, uthi uYehova ungecala lam, uYehova ungakum. Nakweyiphi ingxaki, uyagula, uYehova ungecala lakho, uYehova ungakuwe. Usengxakini, izinto zakho uyazidibanisa, azidibani, uba ngathi ngapha nangapha, uYehova ungecala lakho. Ufuna ukukhuthaza gqithi namhlanje, ukhuthazeke. Ninezibhalo ezikhuthazayo. Indumiso yethoba, ivesi yethoba itsho ithi uYehova makabe yingxonde kotyunyuziweyo, ingxonde ngamaxesha onke engxingongo. It means uYehova is a stronghold for the oppressed. Xa u-oppressed, it means mhlawumbi uyagula okanye uhamba indlela enzima enameva okanye uthi ulungisa ngapha nangapha kodwa akubonakali, uyasebenza kubonakali. Yenzeka nale nto usebenza nje ungayiboni intsebenzo, naleyo ke uYehova ungecala lakho. Wena themba yena ngalo lonke ixesha, kungabikho umntu osusa ukholo lwakho kuye. Iyanazi iingxaki zakho kuJesu Kristu. UJohn 6 verse 37 uthi xa sisiya kuYesu Kristu, he will not turn us away. He will not turn away those who come to him with faith. John 6:37 ithi xa sisiya kuye akasoze athi hayi hayi hambani nina, ninazi nina. Ungavi yonke lezi zinto ezithethwa ngabantu, ezithethwa kwi-intanethi, ezizama ukuhlisa ukholo lwakho. Qina ukholo lwakho namhlanje. Imdumiso yama-34 verse 18 ithi uYehova usondele kwabantliziyo zaphukileyo, abasindise abamoya utyumkileyo. uYehova ungecala lakho, uYehova ungecala lakho, uyakuthanda, makungabikho mntu okususayo kuYehova. Aphinde indumiso yama-46 ivesi yokuqala athi uThixo lihlathi, uligwiba ezimbandezelweni zonke, ufumaneka eluncedo kakhulu, ufumaneka eluncedo kunene uYehova. Masimthembe uYehova, uthembekile, uthanda wonke umntu. Yomelela namhlanje, funa womelele nje namhlanje. Njengoba unyaka uphela nje, ungathi hayi nje ngunyaka wam wokugqibela lona, sobuphinde ungibone mna elikholweni. Ha-a, uYehova ungecala lakho, ibe ukukhathalele. Nazi izibhalo ziyasivumela izibhalo. Enkosi kakhulu. God bless you.